Nos tambe a tuma nota di esei ku Duana a manda un komunikado pa Asycuda pa tur komersiante hasi nan pedidonan na ora, spesialmente pa desèmber. Esaki ta algu ku nos tambe ta bisa tur aña na nos miembronan, si nan hasi pedido for di wherever, pa hasi pedidonan na ora pa desèmber. Un kos si, Duana, manera ami a komprendé, a bisa den ku ya hopi bia tin hopi duanero ta bai ku vakansi i nan si nos ta hasi un súplika na Duana, na direktor di Duana i su tim, Pa tin at least un team einan si pa vrijmaking. Aki den aki manpower planning ta hopi importante, vooral den e temporada di december pasobra ta e high season di Aruba y nos no por keda sin comestibel y cuminda ke kona ey pa Aruba. E problema ta cu e departamento pa habri container ta hopi chikito, segun mi ta 10 persona so ta traha den, a manera nos a comprende den pasado ora nos a tin meeting cu Douane. Dus esaki ta un departamento Crucial, hopi importante, vooral e temporada di december unda tin hopi carga ta bin Aruba pa Pasco, pa Aña Nobo, pa ya, cuminda cu sowieso tur tur siman ta drenta normal, pero semper bo tin e dianan liber mei mei of na fin di aña cu ta Pasco y ya dia 24 mitar dia of dependiendo ki dianan cay. Dus esey ta di nos banda pa tur dos tene na cuenta cu esaki.